Yeah, yeah, I've been running and running to keep it 100, it's all that I wanted. But lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just ¿Qué tal, amigos? Estamos aquí en un nuevo video para el canal. Aquí me viene acompañando mi hermano. Hola, amigos. No es mi hermano, pero es mi mejor amigo, que es el Alarón. Aquí les dejo su Instagram aquí abajito y el mío también. Vayan a seguirme. Y pues sin más rodeos, este video se va a tratar de un bike check de mi bicicleta que está por allá. Y pues sin nada que decir, vamos con el video. Bueno, amigos, yo voy a empezar con el manillar, que es un BG Bikes color blanco. La verdad yo lo quería negro, pero no había y me decidí por el blanco. Ocupaba manillar y me gusta, está chido. Los siguientes son los puños, que son unos marca Mutante y están algo gastados, pero están chidos. Mi poste es un Stringer color cromado. La neta me ha salido muy chido y me gusta mucho su diseño. Mi tijera es una Sunday, es cónica, color negra, la Primer, y unas linternas Haro. En mi masa delantera tengo una Primo Balance. La verdad me sale muy buena esa masa. Tengo unos aros Alex Supra y los rayos desconozco la marca. Mi asiento pivotal es un Primo. De verdad lo escogí porque está súper chulo. La verdad me gustó mucho y tiene buen diseño. Mi tubo pivotal es un Gorilla, una marca económica, pero está chido. Mis palancas son unas Amox color negro. La verdad me gustaron mucho, pues para lo que estoy haciendo me sirven muy bien. Mis pedales son unos Haro, me han salido muy buenos, ya llevo bastante tiempo con ellos y de verdad tienen una capa muy dura y resisten muy buenos impactos. Mi Avance es un BG Bikes Academy, la verdad me gustó mucho por el diseño, ha aguantado mucho, llevo bastante tiempo con él. Y mi cadena es una KMC, esa sí me ha durado bastante, que lleva como aproximadamente 9 años y está muy padre. Mi masa trasera es una masa de cassette Shenfu, es gama económica, pero tiene valero sellado y llevo mucho tiempo con ella y me ha salido muy buena. El par de pegs son unos BSD, esos me los prestó un amigo. Y la guarda trasera que están viendo es una Eclat, que también es de él. Y las dos guardas de adelante son unas Primo. El cuadro finalmente es un Cult, un Corey Wheels. La verdad fue la mejor compra que pude haber hecho y me encanta este cuadro. Y olvidé mencionar que mis cámaras son unas Innova. Amigos, lo que voy a calar ahorita va a ser un Foot Jam Whip. No sé si me salga, hace mucho que no lo hago. Bueno, ya lo había hecho, pero obviamente no lo he calado tanto, así que vamos a ver si sale. Si se puede, crack. Al fin salió, amigos. Después de varios intentos, ¿cuántos intentos fueron? Como 10. Como 15. Pero ya, finalmente ya salió. Y pues vamos a hacer otras cosas en otro lugar. Bye. Amigos, hay una mala noticia. Me acaba de pasar algo bien hardcore. Pisé popó, amigos. O sea, no manches, eso no se vale. O sea, vean, los Dakota Roche y llenos de popó ya. ¿Cómo ven, amigos? Qué sad. Qué sad, la neta. Qué coraje con la gente esta, ¿no? ¿Qué le dirías a la gente que tira a sus perros a la calle nada más para hacer popó? Que los cremen, no se crean.
Más que nada que los eduquen, ¿no? Exacto, que son responsables. No se vale, la verdad. Los dueños. Y por los baños no hacen responsabilidad de sus perritos. Pero bueno, tengan cuidado con los popos de los perros. Que limpien su bici. Ya me tocó a mí, pues ya. Exacto. Ni modo, bro. Ni modo. Ni pex. Seguimos, seguimos. Over this planet, I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all on myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, well the whole plate finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing, all talk. Saluda a mis suscriptores. And your team bluff it, my squad we all dream crush it. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this, paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right, get on sight like. Been down and I'ma get it right, get on sight like. Down and I'ma get it right, get on sight like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bury them toes, carry them close. Y bueno amigos, este fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Si les gustó, háganmelo saber con un like y Suscríbanse. comenten. Activen la campanita al momento de suscribirse y ya saben, esto va a ser de lo mejor si me siguen apoyando. Eso los agradecería y denle like, reviéntenlo. Bro. Sí, también. Amigos, se nos cayó un compa. No, bro. Me morí. Se murió un pibe. Un pivo. Va amigos, gracias.